Le subwoofer Kicker TL7T122 se distingue par sa puissance impressionnante de 1200 watts maximum, offrant une expérience sonore immersive. Avec un design compact et fermé, ce subwoofer s'intègre parfaitement dans n'importe quel espace sans compromettre la qualité sonore. Il utilise une impédance de 2 ohms pour une efficacité énergétique optimale et une performance sonore améliorée. Sa conception robuste et durable garantit une longévité exceptionnelle, même dans des conditions d'utilisation intensive. Ce modèle dispose d'une taille de 30 cm, ce qui le rend idéal pour une installation discrète dans de nombreux véhicules. Le subwoofer pèse 14 583 grammes, assurant une stabilité et une réduction des vibrations indésirables.